Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Kablaawan da kayo amin itinaragsak na bindisyon nga aldaw. Sapay kuma, taad da kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan arubi, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawag nga ilingad na kumalatan itinagan arubi. Tubuak ti Nueva Ecija ngem nakiasawaak iti taga La Union. May sa asiman ti asawak ket naparaburan kami iti dua nga anak. Gapu iti trabaho na kanayon nga rod ti kaawan na iti den nami nga agiina. Ngem uray no kasta nagbalinmet a naornos ti relasyon mi kabayatan ti kaadda na iti barko. Aging ga pinatgak ti awis ti kumarik ajak ammo nga isugayam ti pagbabawyak aging gattong palbiag ko. Nang runa idinagawiden ti asawak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Pudno ka di, Limuel? Saan ka nga agsubli iti barko? Uwan, bakit? Agnegosyo talangan. Iti kasta, agdeden na tayon kadagiti anak ta. Ay na, agyaman ako unay lakay. Sa wakas, after 13 years, saan kan amayadayo kada kami? Wala, kailiw kayo una yan. Nangurunakan ka bakit? Oh. Kasta akmat kan ka, Limuel. Kailiw ka matuna yun lakay. Manipot ita, ipapasta nga iliwan ti tunggal maysa. Bumawi ta kadagiti panawen na naging nadayo ta bakit? Uy, Ruby Kaslahiyang mo ti 2 weeks sa panagbakasyon nyo. Pag ko naamat, Mare. Blooming ka, Mare. Ay, kaslatim mabaka dagos. Isa yan. Amo, Mare, nakaragragsakan. Numabalin lang kuma asaanin amalpas day di abakasyon. Ay na, naragragsaka pa'y kuma. Iso na lang, tasaan met amabalin. Ngamin, manglukatan ti negosyo arugyan ni Limuel. Kayat mo asawan? Saanin nga agsubli ti barko ti asawam? Saanin at talaga, Mare? Agtalinaodan dito'y. Kasano daytan, Mare? Di saan ka na makasurot iti kasino? Nasaysaya at kit di, kinapudno na, Mare. Idi pa'y lang akayat ko aliklikan dayta. Ngamin, awan met nasaya at itulong na iti biyag ko. Isupay kit di tinakailumlumak iti utang. Nagastos ko amin nga urnong mi kinilimwel iti bangko. Gaputa kayat ko ti makabayad adagos kadag iti utang ko. Kan maisubli ti urnong mi, nakirelasyon na kini William. Banag apagbababawiyak nga aging gaita. Mari Ruby. Itakla ang ama Amiris. Asaan arumbang nga aramidan apagliwliwaan ti kakastabanan? Sa bagay matkit di ang kasano ni Boss William. Birbirukan na kangamin kanya kidi na minsan nga aldaw. Saan nakakano ngamin ang makontak? Saan nakano ang maawagan ti number mo? Iso nga diin awag mo kanyak anak kaawid kayon. Imayak adagos. Ay, talaga nga inggagarak ngayon ti cellphone ko. Itikas na,
di nak maawagan. Ami, adated ko kan kasurat. Pakiitad munto kumakin ni William. Ay, nene. Kastoy terumbang ito na ito. Ay, nene. Apay pinigis mo matanti surat ni Ruby. Ibagam ka ni Ruby. At di na mabaling aramitan te kastoy kanya, ha? Ha? Jak umanugot na basta'y balang naklatan na kasla basura. Boss William, simbang patanti asawa na. Isu nga rod nga adaywan na ka. Ngamin, di na kayat ang madadaal ti pamilya na. Kan may isa, nabayagan ang nakabayad iti utang na kan ka. Oy, bay! Basta jak umanugot a panawan naklatan. Jak umanugot nga ibatinak. Sana pulos. Boss William. Ibagamkan ko nang agsarita kami tinasayat. Sana mabalin nga ramid na tikastoy kanyak. Anyang iti makunam iti panang masahikan ka na kay. Ay, kete, mayata ba kete? Nagganas. Nakaginawa iti kastaunay. May sa dayta ka dagitil iliwek. No kas nga daki di barko, bakit? Di pa nang masahe kanyak. Jak ngamin kaya tagpamasahe ti sa bali. Nang runa, no babae tagmasahe. Limel. Amo maten. Tikat ko, ket sikalaan. Agi amanak, Limel. Nagbalin ka na puno kanyak. Ure agi na dayota. Apay nga nagsangit ka, bakit? Maragsakan lang. Wen, maragsakan gapoy timbagam, Limel. Gusto nga ro din na, bakit? Di ka nagsangit. Amangan no makita da ka nagiti anak ta. Ibagada pa pag isang sangitan ka. Amom, nakagasgasa ta. Ngamin, kaskan ka tinakiasawa. Katagyaman ako na itinapod no panagayat mo, Limuel. Nag-text man ni William. Anyamatan. Talaga adagulit ay alakay. Nagtangkan ti ulo na. Saan adumdum nga kiniami? Talaga di na kaya't asardangan. No apay mat ngamin anak relasyon nakpailangan kan ko ana. Ba nagapagpapaboya kita. Diyos anya ti aramida. Sinaanak lakit di ti asawak no maamuan na ti amin. Diyak kaya na mapasamak dita. Ay, at ang unay nilimod. Anak! Nanang. Apay nagsangsangit ka. Nanang. Nabayagan na palpaliiwan ka, Ruben. Tunggal pumanaw ti asawam kandag iti ubeng. Kasla ka na yun ka may kulkulang. Nakaadayo tinakay tulungan ti imatang mau. Kasla ka na yun ka malmalday. Apay, ada ka di parikot mo anak kau. Nanang. Ada ka di ilim-ilimad mo iti asawam. Nanang. Apay adi ka sumungbat. Lukas na. Gusto ak. Ibagaman kanyak anak ko. Ang mga numatulungan ka. Nagdagsan ti parikot ko, Nanang. Ay, anya nga runday na. Ibagam si sasaganak adumgang kan magawat kan ka anak ko. Anda na aramid ko adak kalabasol kinilimuel, Nanang.
Aramidak. Kaya't ni William ti makisinarak kanyak. Hoy, umay ka, maturog tan. Arabin. Anya ti rumbang Aramidak. Bakit? Anya ti kunam lakay. Umay kan ko na maturog tan. Arabin. Masapak man na narumuan no bigat. Kwa, lakay. Umuna ka na maturog. Sa anak pa yung amin ang makaturturog kat. Madamdama akto na maturog. Ada ka di parikot? Ha? Kasla na kaununog nga minti pampanunutan. Kwa. Awan lakay. Awan ti pampanunutak. Kinapudno na. Kaslang amin maditibagbaki kita eh. Nabanugak lang siguro. Sigurado ka? Juan. Okay. Ano kaya't mo? Kaduan ka mapanagpatsik apin ton bigat. Saanan Limuel? Okay lang. Promise. Kurang lang siguro tinan na dayto. Ang Ruby. Di ka madanagan lakay. Okay lang kunakman. Panagkunak kat madmadlawon ni Limuel nga adda pa kariribukak. Ay, kat, anya nga'y ti planom itamare. Tsaka mo, Ami. Nabayadak matanti utang ko kan kwa na. Ngamno apay matadinak latasardangan. Di kaya't nakatagsarak kami. Ay, pasensya kan, Ruby. Nomok lang nga kastoy ti mapasamak. Saan ka kuman nga inawawis amapan iti kasino? Di ka agdanag, Ami. Awan mat basol mo. Kan may isa, kinayat ko mat. Anya nga tanong kasaritam langan ti asawam. Ipudnom kan kuha na ti amin. Iti kasta, awanan pa kariribukam. Anya, ay sana mabalin, Ami. Sigurado adakkel agulo ti mapasamak no bilang laang. Nasingpat mat ti asawam. Ipakaawat mo kan kuha na ti amin, Mare. Juan, pudno anasingpat. Ngam sabalin asaritaan ti pan nakirelasyon ko iti sabali a lalaki. Kabayatan ti kaawan na. Ibagam angan ay lawan ka laang mat. Kan saan mo mat anagayatan ti amin, Mare? Napilitan ka lang. Gaputan nakautang ka iti dakkel gapu iti kasino. Uray pay. Saan nga umdas arason day tamare? Sana bali. Amok amalpas mat laang day to'y. Awan mabalin ko. No diti makisinarak manan kini William. Naskan nga agsarita kami itinalapan. Oh, Ruby. Waktu pa kita di nakabailan abasta talikodan lantong. Inakigaman! Ibatam ti imak William! Uy, natangsit ka itan na. Apay ngamin aya adinak pa'y lasardengan. Ngamin na, sana siya ti klase ti lalaki basta'y basura latan ti may sa babay. Ha! Siya lang darumbang amang ibasura iti babay. No jakon kayat, kuno awanan pakairan no na kenkwana. William. Amumat no kasano ti panagurso natakan ka. Saan ka di? Iswa di mabalin abasta panawan. Nawatam. Oh! Pangaasim, William. Sardangan na kumamatan. Maasi ka. Diyak kaya't amadadaal ti pamilyak. Amumat no kasano ti kinapatid na kanya. Awan bibiyang ko. Tinapatag agragsakan. Kat babaan tayo-takan ka, Ruby. Awanan kay tibay. Nagalas at talaga ti ugalim. Demonyo ka, William! Ipagamlatan ti kayat mo nga ibaga. Awan bibiyang kukunak manan. Tinapatag kita kanyak. Paragsakan na. Kukwa ka lang, Ruby. Lukas ta,
Pampanunutam nga mga nuad na nadagsan aparikot ti asawam, anak ko. Wala nang. Amamok ti asawak. Kabisadok dagiti gargaraw na. Mamati nga da pakariribukan na. Ay, kasarita ti asawam. Inaramid kong day tananang. Ngam di na kayat nga ibaga. Madila ka no tirik-rik na iswakas jay. Ay, katamangan no talaga madila ang tirik-rik na ti asawam, anak ko. Sapay ko takas tangag paiso nanang. Awan mo ti amok ang makagapaw. Tapno agilimod kan ka ti asawam. Malaksay no adda saan an asaya at nga inaramid na. Kabayatan ti kaawan mo. Nanang. Noong ay ni abalayan silya laengen ti pagdamagam. Ang mga nuam muna mo ti may papan iti mapalpaliiw mo iti asawam, anak ko. Ni William manang ti umawawag. Anya mo tan. At alam mo ti Rabi. Ngam umawag pa ilang. Ti unan po yun. Sapay nakaturong ang ilimal. Ang mga numalukag. Sino ti umawawag bakit? Ha? Ay, kwalimal. Ni Mari Ami. Uwin. Ni Mari Ami ti umawawag. Adang aming pangaw-awisan na kanyak inton bigat. Diyak rin ni playan itay. Iso siguro nga umawawag. Sumbata mo na. Ang mga napatagtibaga na. Inton bigaten lakay. Makaturturog akon. Kaya't kuntagin na. Sumay ka nga ro doon. Itay ka pa yung ururayan. Uwan lakay. Umayakon. Iyop ko lang ang ti cellphone ko. Itikas na. Di na kumaawakan. Ada business trip mi nga tindarak inton bigat. Makalawas mi Jessie po. Bakit? Makalawas ko nam Limuel. Wen, ag-seminar kami jay. Nagbayagan nga eh. Unay ka ti asawa ko na. Apay, kailo yung nakadagos. Limuel. Mabit la ti makalawas. Sumagmamanulangal daw day jay. Sa bagay matkit di Siga pa ti makamu ka dagiti uping, wen. Sana bale, tamabit lang matikawan ko. Agsubliak mo dagos. Sana kasi ti barko at awan ti palabsen. Sakbay ti panagawit ko. Wala kay. Agan-anad ka kumaijay, Juan. Wan ka di bakit? Awan ti rumbang nga pagdanagam. Da kayo ti rumbang nga agan na ditoy. At da ka nung nakita ni nanang alalaki nga umar-arubayan. Hindi namin sangal daw. Ang mga nagsipsipot ititakawon na. Ha? Lalaki ko nam lakay. Wen, iso nga idubol lakyo ka na yung nagitiri daw. Nang runa, nudakda kayo. Diyos ko, amangan kit dimot no ni William ti bagbaga ni nanang anak kita na. Isaganam to man dagiti itugot ko akawas, bakit? Wala kay. Iurnus kunto inton madamdama. Cellphone mo sa matiyada iti lamisaan nga agriring, anak ko. Wala nang. Apay gaya di musong batan. Ang mga nuna patagtibag at umawawag. Kwa, sinong batak itayan? Ngam dagulit mat. Umawawag lata. Imbagak lang aruden ajak am-am mo ti dakdakamatin na atao. Kasta? Wala nang. Bayan nyo lang din Mauman tumat lang. Sapay uso ti scammer ita. Kita tamang ano alilawan na ka. Wala nang. Isungarod ajakon sungsung batan. Ay, daytoyan ti pagbutbut nga kami. Pangpangtaan na ko ni William. Anya? Anya nga iti pangpangtana? Nujak ka no makisinarakan ko na. Awagan na ka no ti asawak. Kan adda ka no isend na aladawan mi. Anya? Sus Mariosep, kasano pa yun dayta? Mariribukan ako na yan, Mari. Diyakon ang mo ti aramidak.
Jak pa'y kit din makaturturog. Gapo iti kapapanunot. Makunkonsensya ako na yan. No apay matadinak ngamin sardangan ni William. Obses kan kaday dya, William, mare. Ang mga nulaksidan nakti asawak. Agraman dagiti anak ko, numamuan dati amin. Anya nga tanong i-report mo laangan kadagiti pulis. Anya, ay saan ang mabalin, mare? Nakarakaron. Ngamin, at daigam na nga ebidensya iti panakirelasyon ko kan kuana. Ay, At na panunot ko nga aramidan. Iso na lang ang tadyak amunog baligi ak. Adeta, nakatulungan ni William. Inayadag ti bumangon. Alaag ti cellphone na. Kat idilit ko dagiti bagbaga na aladawan. Dagiti ti cellphone na. Nakadiso iti lamisaan. Imbaglaang taamok pa iti pasway na. Adita, nalukat ako na. Biro kag iti photo gallery na ti bagbaga na aladawan mi. Awan mat makita aladawan mi dito eh. Pasig mat a construction site ti anta dito eh. Nukasta. Inulbutan na lang. Saan apod nung adaladawan mi iti cellphone na? Tinambar ko. Biro ka. Kat idilit ko. Itikas na. Saan na kon amakontak? Talaga ang maudin daytoy apan nakisinarak ko kan kuana. nadamag mo ka din ti may papan ka ni William? Ngaan niya, mare? Natayan. Anya? Ni William? Natayan ko na. Wan. Sigun iti sekretary na. Naatake ka no iti mismo abalayda. Dead on arrival ka no. Anya? Naklaatak nga rod. Si kaadagos tinapanunot ko, idi ko nadaan natayan. Di mat nagkita kayo pa idi kalman, mare? Wan, mare. Jakmat kabailan nga aramidan ti pampanunutam. Ay kwa, saan mat nga iti kasta, mare? Ang nubilang laang, mga numayraman ka iti investigasyon. Naimbaglaangan ta iti mismo abalay dati nakaatakyan na. Pakawanan nak ti Diyos. Ngamamom ka di. Nalaganan tirik na. Gapoy timbagam nga awanin ni William. Uray syakmat, mare. Patsyat nga awan ton mangriribok kan ka. Ngamin, natayan ti tao apagbutbut ngam. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti inta ikan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy apakasaritaan ket impatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Sandra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan itinagan a Sandra. Tubuak ti probinsya ti Benguet. Na ikamangak ijay La Union.
ngam agnanaad kami ita dito'y Baguio City. Naawisakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin apadas ko. Kat sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Bakit? Ayaw na gitubeng. Ayaw bang manida? Tamangan tayo. Nakaluto ako. Ay na, adadaman nga ta ni Jeruar alakay. Awan da matitisilin. Ang mga nung napanda na kaya ayam di ta kaaruba. Mala, siga nga roden dagaw. Tamapan ko'y dayaban. Ay, sige lakay. Ay, wan, anya kay tilinoto masidaan tayo. Ay, kita'y paborito maabakit. Adobo a karne ti baboy analaw ka ni ti kangkong. Ay na, nagimasan lakay. Aduman nga rudan at imakan ko. Kitwa na. Ang mga kayat mo ti uminom iti soft drinks. Tamang dagasak mo't laangan di ta store ni Marinora. Ay, wan man nga rud lakay. Okay. Mabit lang nga rod bakit? Oy, nasapa ka mat anagawid, Ricky. Wan bakit? Masadota kong nagpasada. Sobra ti traffic. Sabado nga min ita. Sigurado nga adumanan dagiti turista si Mang at dito'y Bagyo. Naku namon bakit? Agsasalupang dagiti lugan. Anya ka dagiti sangpet mo. Nagpalinggi ako na. Kimata nga kiti karne ti baka. Naimas kat da ito'y akilawan. Kimata akmat lang iti bangos kan karne ti baboy. Imarinid mo man kidi. Ta itunok inton madamdama. Kaya't mo asawan. Si daan tayo amin dagita ita? Kauwan na. Nagadon nga hilakay. Luad da mabati. Di sidayin tayon to inton bigat. Makasidsida nga miniti kilawan kin tinuno. Isu nga isu ti ginatang ko bakay. O anya manantakan ka nam lakay. Barbecue bakit? Kayat mo? Ay na, naghilig ka amangan iti kakasta. Amom ka di asaan anasalon at dagita amakmakan. Sagpaminsan lang. Bakit? Anya asag paminsan, katno danda ni inal daw ka amang mangan iti kakasta. Tinuno kas kadakilawan, pati pa'y dayta pa naging inom mo iti energy drink. Saan anasayat iti salon at dayta lakay? Among bakit? Habang napigsa ka pa'y amangan, kin adda pa'y gatang mo, mangan ka amangan. Kanam, tiket mo kanan. Ngamin, saan mo ton ama aramid dagita? Inton matay kan. Ricky! Pudno ti bagbak bakit? Anya, kaya't mo taiyalahan kay ti barbecue? Saan nga rod? Diyak kayat, nabsugak pa'y. Dagiti lang nga rod anak tati iyalaak. Iti kasta, maramanan damit no kasano ka imas to ilako ni pari istong nga barbecue. Adakan ka. Ngamnay, di mo unay kadwan ah. Basit lang ti alaam lakay. Diyay pangramananda. May na, di mo ka din imutan dagiti anak ta bakit? Kas nakunakon, nalakit di tada may gatang, di gumata, malaksid ano awan. Saan akin na imot day jay lakay? Pampanunutak laang matisalon at da? Ne, nakailad ka pa'y matlaang di tariki. Apay, di ka mapanagpasada? Saan bakit? Kasla mating amin tiriknak. Nasakit ti bagbagek. Sapay iraman na tilikod ken sikat ko. Nakunak tuma ngamin amapan kalaangan agpa-check up. Iti kasta, maamuam no anya day tarikrik naam. Saanin bakit? Agimbag tumod lang dito eh. Nabanlugak la siguro nagpasada. Kasapulan lang ti panaginan. Wana, ngam nabayagan nga ibagbagam day ta na sakit alikod kan sikat mo. Amangan mo't no niya dahitan lakay. Adayo bagis bakit? Agtumarak lang iti pain reliever. Kalpasan na, iturog ko. Kita mayat tumanay. Ay na, di mo kadiyalang-alang dagita marikrik nam. Nasaysayat mo't lang numapan kag pa doktor. Iti kasta, may resitaan da ka iti umno nga agas. Saan asikakit din timang doktor iti bagim. Nay, apa yan anak ko? Kasla sa bali ti jar mo ita ah. Anyan ti kahit sa wanana. Apay nga akas laki mutong kamutan. Ha? Ay, kuha na lang. Diyak mo na mo.
Jakmat nga roden makapangpangan. Natamnay tiraman ko. Isa basid lang iti makmakan ko. Sana kaslay di narawat ak amangan iti napoy. Nang runa no karni ti masida. Ita, awanin ganas ko amangan. Kaslang imisit ka pa'y anak ko. Ninanang mo't. Katsigod mo't anang isit ha. Wala, ngam sa bali tingisit mo ita anak ko. Kasla ka mo't nga agday dialysis. Apay, noing kalaang nga nagpa-check up anak ko. Sa bali talaga ti jar mo. Wento na lang. Ay na, wan ka awan. Ngumawan mo titungtung palam. Kaanon to pa'y ngay, into naladawon ti amin. Ha? Panunutam, ababasit pa'y dagiti anak mo. Kasanudan tulaan no agsakit ka. Nalang. Pangaasim ka di tamapan kan iti doktor. Sakbay amala daw ti amin, Ricky, anak ko. Dagsama tinagpayag. Bakit? Ay na, di ka kumaagsao iti kastalakay. Adaasi ti Diyos. Amok adi nakabaybayan. Agimbag ka pa, Ricky. Bakit? Mala, umay katatulungan ka abumangon. Mangan ka, iti kasta. Makatumar ka matan ka dagiti agas mo. Uwan man nga ron, bakit? Kaya't gumato na yan daging baga. Makasiguro matigas to'y. Nakaidaaglatan ngagmalmalam. Nakarakaron ang sakit ti likod ko. Alam, subuan kan lakay. Agyaman ako. Bakit? Awan anyaman na lakay. Sige, mangan ka amangan. Iti kasta, ada pamigsam. Agimbagak pa'y nga tayo. Gapoy ti sakit agimpot kanyak. Bakit? Awan imposible iti Diyos lakay. Ikamang tayo kan kuha na ti amin. Padyag adi na kabaybayan. Amok kan mamati ak nga agimbag kapay. Kumusta tirik naman ako? Diyak sa nagimbag nanang. Mariknak tinino tapan nagkapsot ko. Ay saan anak ko? Di mo ipalubos akasta. Kumararag ka iti Diyos. Dawatam ti panarabay na. Dawatam ti barang paimbag na kan ka. Laglagi pam ababasik pa'y dagiti anak mo. Nalabi tatay ito'y tigasat ko, nonang. Ha? No bilang tayo sublikton ti bulod ko, biyag. Lagayon to kuman ti makamo, kadagiti apo ko yun, nonang. Ay na, di ka man agsaw iti kastana ko. Mamati ka agimbag kapay. Basta di ka kumaumibat iti Diyos anamarswa. Di yun to kumaitapay ti bayan. Uno idadaduma. Kang runahan iti amin. Di yun to kumaita papapanawan dito'y balay. Kan solar, ngayon para kada kami. Ha? Kaya't kung ay karayo da ita kanyak, lanang. Ricky, anak ko. Pangasyo. Tatiyo baybayan, nagitapo ko yun. Wan, anak ko. Di ka agdanag. Tadyak kidabaybayan. Jak to'y dapapapanawan. Agnaadalat ta dito'y aginggat kay kayat da. Inted kunday to'y asular para kada kayo. Isu nga awan ti rumbang apagdanagam, anak ko. Nagsapa unay ti papa na umuriki. Nasakit man. Ngamnas ka niya aklonan din. Ngay ti ka ano man. Kat di na kan makita kan makadanapay. Nagsakit lang nga panunutan. Ngamin, babasit pa'y dagiti anak na.
Kasla tsaka mo. No kasanok nga isa kat ti panagbiag mi. Itatawan ka. May kawa kami lakit ni. Nga niya ngay nga ron. Talaga siguro akas to'y tibiyag. Talaga siguro nga isutim ako na agasat na. Katsapay la ko ma. Tauray awan ka na. Si kanto ti agbalin nga anghel mi kadagiti anak ta. Bantayan kan tarabayan na kami iti inaldaw panagbiag mi. Ipatpatag ta kaunay, Ricky. Itaata na itabunan ni Ricky. Kaya't kung agtalinaad kayo lat ako madito'y balay. Kansular nga inted ko kada kayo, Sandra. Wananang, awan matkit diti plano ka pumanaw dito eh. Nasayaat no kasta. No bilang tamaki asawa kan tumanan, mabalin yun tulat hati agnaad dito'y. Ipagpagapok tulatahan kadagiti apo ko. Narigat mat no basta papanawon kayo ditoy. Nangruna kat agad adal mat nagiti apo ko. Mayat ngamin ditoy taasidag ti pagadalan. Nanang, ubing kapay iti taon mo at 36. Iso nga amok nga agberok kan tumatlaang iti lalaki. Ama kaipaaykan ka iti ragsak. nanang, Ngamuray no kasta. Takdarak tiin ka rin iti day di Ricky. Adi kay to papapanawon ditoy. Unay kayo matan, nanang. Nagsakit matan ti kasta pa nagsasauyo kanyak. Katkatay laang ni Ricky ngam kastakit din ti bagbagayo. Sandra, balasang ko. Ibagbagak laang ti pudno. Kan maisa, no bilang tadumteng tumanday ta. Di ka agdanag, tamaawatan ka. Nanang, Pasensya kan iti panagsasaok, balasang ko. Ngam talaga akastuya ko nga agpampanunod. Amumot daytan saan aya? Wen, ngam amo yung matakay tabtabon laang ni Ricky. Diyak kaya tiyag sao. Ngam in, diyak mat amo no anya tiagururay agasat kanyak. Ngam no anyan tuman tiagbalin a desisyon ko. Patyak amaawatan naktumat siguro ni Ricky, nanang. Talo bulan matan, manipod na gayan ayat ta Sandra. Aginggat ka ano ngay limad tayo ti pamilyam, kan kalakitan nak mo ti may papan ka na ta. Edgar, Panagkunak, awan mat siguro dagas na, nagpudnutan kadakwada. daytang harap ti may sa aparikot ko ita, Edgar. Kinapudno na, makadkadlawan datatang kan nanang. Kasta mo't tandagiti kakabsat ko. Agdamdamagdaan may papan ka data. Oh, kadi ibagata kaminan. Edgar, Awan mas siguro tang balay na parikot. Ngamin, agam amumot san, dagiti dadakil ta. Ibagam agkadalan tayo da school ta. kasladyak pa'y nakasagan amang ibaga kadakwada. Ibain naksamat Sandra. Saan mo't nga iti kasta, Edgar? Pampanunutak lang amin ti mabalin nga ibaga dagiti tattao. Ne, anyari ko matibagada. Awan mo't dagas nga raramidan ta. Baroak. Nawaya ka maten kaputan na balo kakit nga ruta. Karbagan tamat, tiagayat kan payat. Saan ka di? Edgar,
Di mo ko mapanunutan, tibag at isabali at tao kayong ka. Tinapatay kat data. Kahit kumatag pakaama ka ng anak mo. Isa pang nga asim. Tadi mo kumamat ipaidam dahi ta kanya. Edgar, Kahit ka ngay kalay sa sonlay nga tap magbalin a legal ti panagdenata. No di ka standa ti panagayat ken panagrespeto ken ka. Ken ka nagit tinadakkel mo. Di ka kumanagkakad, Sandra. Ipudnutan ti may papan kadata. Pagbagam tuman dyan anak bulo siya. Magibaba eh. Uri kumaman o sana bakatan. ay na, bayam ka di dyan anak ta Sebyo. Awam mo ti makita ka da ka, iti pa nakirelasyon na kini Edgar. E nangawang ay bagbagam may lusa mo eh. Kaya no isuda itan ti pagsasaritaan na kita ka aruba. Ay, bayam na kita ka aruba. Tadida mo ti tangtang abon da. Day tala ichismis da ti sipsiputan da. Lusa? Karbangan mo dyan anak ta ti agragsak. Sa nga pulo atawan mo't piman hindi na palabas. Manipod na tay day diri kay. Saan tayo maamay ti ka sa pulan na? Apay ka din alapdan tayaw iti pagragsakan na ngay. Wala. Ang daak dita Lusa. Ngam kimaday. Di madamdamag ko nga isuki di ka noon tinapandimanon iti balay da Edgar. Agasam man na ita. Apa? Di na lang atan napanulat ang mabalin apaka ibabain ang ti pamilya tayo tikas tangar aramidin na. Ah, Kaslasan na di adal itikas di nga aramidin na. May strapay nga noon. Isuki din tinapandimanong itilakla kaya. Di ba nagpakipo bastitay? Kumamit teenager sa amat na bakitanay. mala, usun lang eh. Di ka na nagtakasaritak to ni Sandra. Ibagak to ti may papan iti nagsaritaan ta. Rumbag laang bagat. Amumbay adak kayat nga dapakasasawan ti pamilya tayo. Dak kayat ti maitis-tismes. Day kati ilawlawag mo iya anak ta. Anya nga'y tibagbaga na tatangkan na ng Vicky ading ko. Awan matmanang, ti kayat laang ni tatang, kat agawid kayo kumamot iji balay. Amo mo't hindi ugali na. Saan ang matagtagari, nga managpaliiw? Pasensya kayo na awan. No kaano abo makitakon, isupay ti panagaramid ko iti pakaybabain ng ti pamilya tayo. Ay na, awan ti rumbang nga idawatam iti pasensya manang. Awan maddakas na. Karbangan nyo maddayta kini Manong Edgar. Kan maysa, agpada kayo mat anawaya. Ti pagpungpungtutan laang ni tatang, kat ti panangilimad yu iti relasyon nyo. Vicky, Ti kasayaatan nga aramidan nyo ita, agawid kayo iji balay. Kat kasarita yun ni tatang. Patsak amaawatan da kayo matlaang dayjay. Basta kasarita yu iti nasayaat. idida mo. Talaga mabutang amang ipod no. Angam ita, nakasagana akon ading ko. Banag nga iso ti rumbang, manang. Pudno ka day, tinadamag ko, nga adan nobyong. Kat umadan hindi pa nagkalay sayo, Sandra. Wala nang. Ay kat, yam ambum tumatan kada kami no asino day ta alalaki. Iti kasta, makita kan mam amukmat, ti agbalin amay kadwa nga amadag iti apo ko. Ha? Saan kayo nga agungat, nanang? Ha? Apay ko mga ingagungot, hak balasan ko. Pagyamanak hindi ngamin, adan katulungam amang padakkel kadagiti apo ko. Day takot no si pupuso mo ti panangawat na kadagiti anak mo. Wan nanang, nasingpat ni Edgar, kasmat lang iti day diriki. Ibagaktukan ko na, nga umay pumasyar dito'y inton sumaruno nga umay kayo dito'y balay. Kat agyaman ak unay kada kayo nanang. Ay kutuan awan anyaman na balasan ko. Di ka agdanag,
Ta saan ang nasakit tinakam ko. Tinawatak laang, di munto ko maipaidam dagiti ubing. Ipasyar munto lat ako maida ijay balay. Awan rumbang apagdanagan yun, nanang. Jackpot kat ipaidam kada kayo. Ngamin, apo ko yung matida. Umayda kayon tulat tapasyaran, into nagbakasyon da. Amom kadi at inapudno nga ayat, kat makauray. Ha? Pag kunaamat ngay lakay. Kas ka na ta, di mo't nagarima ka din keng ka. Eso na lang sa kunam nga gatar ka ba. Aging ka nagabruda. Kalpasan din sumagmaw na atawan ang naramag ko ang nag-asawagan. Pinadas ko matidi tinagarim. Ngam talaga ngawan gasat ko. Iso naglaklakaya ko na baro. Iso nga idinadamag mo anabalo ak. Kinumentam kan in-heart mo mat amin ang dagiti post kan profile picture ko. Kasta ka di? Ha? Wala. Kung ide panunod ko at di kan paluspusan pa. Aramida kami nakabailag tapno mapasungbat ka lang. Kasaan ka nagbito? Ngamin, sinumpatan nakmatadagos. Agasawa tapayin ko naman. Wala. Kasama ko nang at tinapudno nga ayat makauray. Iti English, true love waits. Kunalan sa dayjay. Wanan. Kat agyaman unay iti Diyos. Ngamin, intad nakakada kami nga agiina. Sapay ko matadikan to agbaliw. Awan tirumba nga pagdanagam, Sandra. Ikarik, nga aramidag amin nakabala. Tapno magustuhan dagdag anak mo. Ibilang ko da kaspudpud ng anak ko. Ayaten, kan ipatag ko da, kas palang ipatag ko ken ka. Ba nag-apagyamanak unay, Edgar? Okay kadilaang gan ka, nga oray santan amaadaan iti bukod ta nga anak. Okay lang, Sandra. Tinapatag aginin na yata. At doon idadta. Iso nga mga nuditan makabukal. Ngamlod na pa'y ipahay ti Diyos. Ay, takala pagyamanan ta. Asa ka pa? Sa bagay, kontento akong kadagititwang anak ta. Oray sanda nagtao ni Dara kilasag ko. Tinapatag at nag at umakder kas amada. Aging ka at umakelda. Ipatpatag kayo unay, Sandra. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapo kanipagayam tayo a Valerie, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo manpay iti naragsak ka na bindisyon nga aldaw.
Kastamatan kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programa. Nakapagsurat akmet tapno inakibinglay tinagbalin a padas ko iti biyag. Padas ajak tupulos malipatan. Padas anang ipaay iti saem ken gura iti kaunggak. Ket tunggal kastoy nga umadan iti eleksyon, malagip ko dagiti pasamak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Tumaray a mayor ni Papa ko nam Grace? Wen Alfred, dayta ti imbaga na iti nagsarita kami itay jabalay. Ay sus, amo namat nga ti agdama a mayor ti pagpapaaya kita. Ang kalabanan nakit din. Ay, wen nga rod. Naibagami mat ka ni Manong Jun dayta ka ni Papa. Ang awan mat kanot parikot. Ngamin, talaga kano akas ta ti politika. Wen ngam amo namat no kasano akapudot ti politika dito'y lugar tayo. Kapitan Tupay, gibusan dati biyag na. Mayor tulakit din. Sapay kabusor unay ni Mayor ti partido anak kilain apan na. Alfred. Gansaan lang nga dayta. Amo tayo mat ngigam ti agdama a Mayor dagiti umili. Anya nga iti laban ni Papa. Dayta nga rudkat. Dayta ti puon ken makagapo. No apay akayat na akabalubal ti agdama a Mayor ita. Awan ka no ngamin ti makaiturod a lumaban ken kuana. Isu ka no ti agbalin a boses ti umili kontra iti agdama a Mayor. Tapno malinisan kanon dagiti illegal nga aramid. Siyak ti madanagan iti kasta desisyon ni Papa. Nagtangkan mat nga rod ti ulo na. Ipilit na ti kayat na. No namin ano kon akinasarita. Ngam saan kanon nga agbaliw ti pangadeng na. Anya nga tano kasaritam ni Papa. Bareng sikat ti denggan na. Ay, wen man. Mapantantuin ton malum ija balayda. Masapol ang makasaritak ni Papa. Makapadanag ti kastangar aramiden na. Wen nga rod Amo na matasan a bareng-bareng ti sumrag iti politika. Nang runa ket dakkel a pamilya ti kabalobal na. Nakaluto ka din, bakit? Wen lakay, itay pay Aggao ka nga ruden Mga rabiak pay, sakbay a mapanak ag duty. O sige, mabit lang nga rod tagauak. Ni Valerie ngay, ayabamon, tagigiddan tayon amangan. Valerie, umay ka tamangan tayon. Wen, Mami. Anya nga itiin luto masidaan tayo. Balatong analaukan iti karnit baboy. Mala, agtugaw ka ditan tamangan kamutan. Wen, Mami. Valerie iha, no oras ti panangan, respetuan ti makan. Saan aday ta cellphone ting kaigigaman. Kumlit ka! Mami! Okay kayo lang ka di. Awan, asino tagi Joy? Diyaga mo. Di mon panunutan day ta. Tinapatag. Saan tayo ano? Alfred! Dahito yan ti pagbutbut nga Papa. Idi pa lang amin nga ibagbagak kada kayo adelikado ti sumrek iti politika. Grace, iha. Agkalma ka kumalaang. Maibagayo ti kasta. Ngamin, saan ada kayo tinakapasamakan na Papa? Amuyo ka di nga aging gaita kat mabutbutangak paylaang. Awan ti romba nga pagbutngam, iha. Natalged kayo dito'y balay. Kas makita man, ado dagiti tao nga agbanbantay. Nalabit apang butbuteng dalang dayjay. Hangem, saan dantong agbalige, sa anak nga agsanod. Ituloy kulata ti panagkandidato kas mayor ti ili tayo. Hangem, Papa. Awan ti makaiturad a lumaban iti agdama a nakatugaw iti munisipyo. Ngamin, mabuteng da kadagiti pangta
amaaw-awat da. Kaya't naasawan, saan da anapudno iti sinapataan da. Siyakla ang timakay turet. Iswa siyak nga ron ti agbali na buses ti umili para itinapinpintas ang masakbayan ti ili tayo. Nga uray pa kay sagmakan min a pamilyam. Kasta ka di, Papa. Ni Auntie Consing mati umahuawag. Sumbatag. Hello, Auntie. Hello, Grace. Ni Alfred. Napaltugan. Intaraydan iti ospital. Anya! Kunakmat ngamin nga uray di kan mapanag-duty iti rabi. Anya nga ita. Danag mo na ya. Daplis lang matisugat ko. Wan, ngam kasanon no nakarkaro pa'y ngam iti dayta tinapasamak ka. Masamang damo, mahirap mamatay. Naa, tada pa'y laganas mo amang rabak iti kasta kasasaad mo. Adayo iti bagis ko naklangarudan bakit? Ay, anya nga tanwag bakasyon ka pa'y laang. Agsublikan to inton malpas ti eleksyon. San amabalin bakit? Dahito iti sinapataak at trabaho. Iso arumbang nalaang nga rod, nga aramidak ti trabaho. Wan nga may sagmak kamat. Kan may sa, delikado ti trabaho yo ita. Nang runak at napudot ti agsinumbangir a partido. Ay na, jak lakit di ka ba no dadakas ang mapasamak kan ka, Alfred. Mami, kumusta ni Daddy? Kasi ti Diyos, anak ko. Nasaya at matikasasaad dya, ma'am. Imbaglaangan tasaan unay agrabi tinalakam na asugat. Gapo iti pan nakapaltog na. Nakabutbutan matan dito lugar tayo. Saan mo't asigo na kastoy Ay, huwan nga ron. Manipod dayjay a mayor tinagturay dito'y lugar tayo. Nagbalin matan akastoy. Napudot ti eleksyon. Di mat, ado pa ti paayuda na. Kan, ado dagiti activities ti munisipyo. Kasla na kasingsingpat mat. Nasingpat ngam iti ununag na. Rinuker mat ti aramid na. Ay nahadyak maliklikan ti agdanag, anak ko. Nang runak at maysa ti amam kadagiti gwardyana. No apay mat ngamin nga imanugot ti amam nga agbalin agwardya dayjay a mayor Apay no umikat laangan ni Daddy kan kuana. Inbaga kun dayta iti amam. Ngam saan kano amabalin. Ngamin, iso kano ti sinapataan na at trabaho. Iso nga aramidan na kano ti amin akabailan na. Tapno protektaran na ti boss na. Awan nga ro tinagdumaan da ka ni Lolo. Uray maisagmaktan, basta mailaban da lang ti sinapataan da. Ay, huwan nga rod, anak ko. Ala, bayan yun, Mami. Saan ko maaday ta ti pakais-estresan nyo? Ang mga nanyapay kit di ti mapasamak kada kayo. Suportaran tayo latanda, Lolo, kan Daddy. Anya? Nag-back out ti may sa kandidato iti kinamayor kunam Alfred. Wan bakit? Isumat tintiks ni Sarge. Katitiks na launay. Apay ka no? Anya ti makagapo. Apay nag-back out. Awan mo timbaga na arason. Nalabit nga damanan pang taan na awat na. Wino saan? Amangan nung binutbutang manan ti agdama a mayor. Ay na nakabutbutangan at talaga. Apay no ag-transfer ka laangan lakay. At dayta ka manan bakit? Di mo't napagsaritaan tanday to'y abanag. Alfred. Relax ka lang ka di. Awan ti dakas ama pasamak kanyak. Ni papa ti idandanag ko.
May samat da ijay anatangkan ti ulo na. Urayan nan sapay nga dadakas ama pasamak santo agnakam. Panagkunakit saan ngagpaabak ti agdama amayor. Kayat ko asawan. Dinan kayat nga ipasublat ti munisipyo. Anya? Ni, pagkunaamat, Alfred. Apay di mo ayan adlaw akabagyan na matla amin dagiti innala na akalain up na. Ti si mayor, ken dagiti councilors na. Agraman kapitan, agingga kadagiti kagawad. Isuda matla ang apamilya. Uwan nga agpaisoan niya. Ay, una yan ayat ti politika. Anya la unay ayat ti dida mapanawan di ta munisipyo. Siyempre, sa balilat tano adda kay ti posisyon. Maaramid mo amin na kay kayat mo. Aramid nga puro illegal, kunam a. Maditag parparik na kanyak abakan. Nasken nga alukoyan tan ni papa. Ngagsanod iti posisyon. Sakbay nga dada ka sa mapasamak. Nadamagyo ka din ti panag-back out ti may sa kadagiti kabalubalyo iti kinamayor, papa? Wen, iha. Nalabit a pinangtaanda kat nagbutang iso a nag-back out matan. Anya nga tanwag back out kayo matan. Delikado no ituloy yu pay lang ti panagkandidato yu. Husto ni Grace, papa. Di tayo ngamin amo. Noan niya ti sumaruno nga addang dagiti kabalubalyo. Nang runa kat, dudwa kayon anabati ti dayta a posisyon. Saan? Jak to polos agsanod wenno ag back out. Jak to i-withdraw ti kandidatura kas ama ti ili tayo. Papa. Pasensya kayon. Ngam saan dako na malapdan. Ilaban ko ti karbangan dagiti maidadanas nga umili. Siyak ti manglinis kadagiti illegal nga aramid ti agdama nga administrasyon. Tapno agsuble iti sigod ti ili tayo. Daytoy. Ay. Saan gayam? Daytoy. Ops, ops, ops. Touch move, Lolo. Ay, unan niya. Okay. Daytoy nga roden. Sigurado ka kadi, Lolo? Wan. Sure na sure. Check. Ops. Dito'y manen, Check manen, Lolo. Na. Naglukon. Sinaor naksamanen apok. Saan mo't Lolo? Patas tilabanan niya. Sa balin samot ngamin ti pampanunutan niyo. Saan mo't apok? Talaga nalaing kan nga agay ayam iti chess. Siyempre, Gapu iti dayta matungpal ti kalikagumam akabarbaro alaptap apok. Agpaiso, Lolo? Wen, itadto ni angkel mo nga Alex Kenka apaman asumangpat. Wow! Thank you, Super Lolo. I love you. I love you too, apok. Hala, panawan ka pa'y dito'y. Wen, mapanak lamang alay ti merendaan ta. Urayan nak dito'y. Sige, Lolo. Lolo! Lolo Arturo! Mami! Daddy! Tulungan na kami!
Gusto day ta pa nagsangit mo. Bakit? Awanan ba inti nangaramid iti kastoy kan ni Papa Alfred? Awan konsensyada. Bakit? Agbayad da iti kastoy ngay naramid da. Singir ka ida. Huston ko nakman. Tangiwat mo. Di mo kong papigsaan ti agsao. Amangan no at damakangag. Kan idanon da. Manipod ita. Awanan kabutang ko. No talaga naturad da. Lumaban da iti patas kan sangon-sango. Saan kita patalikod? Grace. Pagnumat saan ka di? Pinatay da ti amak nga awan pulos laban na. No talaga damat lang. Lumaban da iti sangon-sango. Saan kat nga aglamlamang da iti likod iti ado at tao da. Anya ka di Grace. Huston ko nakmat. Pangaasim. Di ka agar-aramid iti mabalin apa kay sagmakan ti pamilyata. Day tagat nga mintirigat kan ka, Alfred. Napatpatagsamot ng ti panagtrabaho iti dayta at tao ngamda kami a pamilyam. Saan nga iti kasta? Siyempre, napatpatag kayo kanyak. Ngamin, da kayo ti pamilyak. Isu apa nga asim, taos to kumanday ta. Asikaswan takit di ti pan nakalamay ni Papa. O sino tinangaramid iti kasjay ka ni Lolo, Daddy? Diyak amo anak ko. Nalabit na may sakadag iti kabalubal na iti politika. Ti akin aramid iti daytoy. Ngam apay ngay naramid dati kastoy. Apay, Daddy. Naskan ka di amang katal da iti biyag. Tapno iso na lang tagturay iti daytoy alugar. Anak ko. Ubing kapay. Panagkunag. Kat saan mo pa'y amaawatan dagiti mapaspasamak. Iso ano adda mangag mo. Di ka kumamakibiyang. Uwan. Para lang ka dagiti natataengan dagiti abanbanan. Kayat mo't salang matakaluban tinagas nga ramit ti boss mo, Daddy. Valerie. Husto saan ka di? Apayagas na kayo, Daddy. Apay na kami kabailan nga isakit. Manipod ka nagiti managdakdakas. Apay abinaybayan nyo a pinatay da ni Lolo. Apay, Daddy. Anak ko. Awan amo kiti napasamak ken lolom. Nalabit asabali a tao tinangaramid iti kasjay ken kuana. Di kag nanag. Tay karigatak nga amwen. No asino tinangaramid iti kastoy ken ni Papa. Daddy. Ala. Ustunan anak ko. Di ka nagsangit. Tinasayaat. Ing kakitaan ni Mamim. Itay pa'y ngagsangsangit itayan ti bangkay ni Lulong. Auntie Joanne, simbangpad ka din da, Mami? Awan da pa'y, Valerie. Ang di ka madanagan. Tain bilin ni Mamim ti panangasikasok kan ka. Kabayatan ti kawan da pa'y. Ibagam lang, no niya ti kayat mo. Numabisin ka. Ibagam, itikas ta, ilutuan ka. Okay ak lang, Auntie. Nabsugak pa mat kiti. Nanganak namin itay ija pagadalan.
Kasta ka di? Wen, auntie. Gatas. Amang ano kayat mo ti uminom iti gatas? Saanan, auntie? Ayaban naktulangan iti silad ko. Inton sumangpat da mami. Agpalasak labiit. O sige nga ron. Amang ano paawid na matkit din. Siguro, kasta unay aragsak day jay a mayor anya. Di na nabailan a pinag-back out ni Papa. Iso nga inala na iti dakas awagas. Siguro, agkat katawa itan. Ngamin, awanan dagiti dua akabalobal na. Nalabit akas bakit? Napag-back out na ti Maysa. Dinidpul na ti Maysa. Nagawan kat a konsensyanan. Anya day chay Alfred? Ay sus, naflatantan samat bakit? Mabit lang takitaag. Alfred! Alfred! Mami! Daddy! Apay a pinanawan dakmatan. Kasano agpaitan. Valerie! Awanan konsensya dagiti nagaramit iti kastoy, Auntie Joanne. Pagbayadak ida. Gapo iti kastoy nga inaramid da iti pamilyak. Imo na ni Lolo. Ita, dadadi kan mami mat tinagaramidan da iti kastoy. Agkalma ka kumala ang balasang ko. Ubing ka pa tapno panunutam day tabanag. Patya ka maawatam tumatla ang tiamin. Inton adnakan iti husto atawan. Naulipit da! Agbayad da iti kastoy nga inaramid da! Di tayam mo, no asino ti pudpud no anangaramid iti kastoy kadagiti dadakkel mo balasang ko. Awanan sa bali ang mga Saan balasang ko? Di ka agitudo iti tao, no awan mat natalgad nga ebidensyam. Uray siga kadimat. Kat mabutang ka iti day dya at tao, auntie. Saan nga iti kasta, Valerie? Pampanunotag lang ti mabalin ang mapasamak kada tayo. Nang runakan ka. Iso apangasim ka di Di kan agibalikas itinuan niya di taanagan. Auntie. Kas nakon. Maawatam tumatlaang inton addakan iti husto atawan. Di ka agdanag da saan ka abaybayan. Addaaklaang dito'y nakasuportakan ka. Kan may sa adapay mat ni Uncle mo nga Alex. Kan adapay ni Lola Makunching. Patsak asaan da ka abaybayan balasang ko. Miss F, 5 atawan matan tinapalabas, manipod daydi apasamak. Nakalpasak iti 4 atawan akursok, kat ita madama nga agad adalak iti low. Di kunak idi kat iti pelikula laeng amapaspasamak ti pamapatay agapo iti politika. Ngem saan gayam, gapo ta mapaspasamak matlaang daytoy iti pudpudno abiyag. Natiliw nga rod tinangaramid iti kasya iti pamilyak, ngem sigun kenkwana di na mabalin nga ibaga no asino ti adda iti likodan tinapasamak apam mapatay. Aging gayta jak payla ang maawatan no apay ang masapol nga aramidan dati kasjay iti pamilyak. Nasingpet day di lolo kastamatan dagiti dadakkel ko. Ngem no apay nga inaramid dati kasjay. Nasakit pay lang tinakam ko nang runa no malagip ko tinapasamak kadakwada. Adda dagiti gundaway akayat ko ti agibales, ngaman yan takaslawan matpiman mabalbalin ko. Aging galaangan ditoy Miss F, kat agyaman akunay itiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Valerie.
Ken ka pagayam Valerie. Mariknak ti sakit ken saem kabayatan ti panangbasak ditoy surat mo. Makipagladingit kami iti napasamak iti pamilyam. Kablaawan ka, gapu iti kirad ti pakinakam mo anang lasat kadagita apasamak. Dimon gamden ti agibales, taamangan nusikan to ti agbanag a nakakaasi. Italak mulatan iti Diyos ti amin. Kumararag ka kenkwana kat dawatam ti pannarabay na. Agadal ka, aging ga amakalpas ka. Patyak nga isumatlaang ti kayat ni lolom, kastamatan dagiti dadakkal mo. Alakastan pagayam Valerie, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Insurat para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.